Maya pa silimpu, kaya katamuan, Miyerkules ning kapat ng Domingo, ning karaniwan ng panahon. Pakiabi atala po kay kaya katang banalamis, ring makatuking intentiones, para kay kapasalamatan ng Richard and Chona Yumol, ning paagapitoong, para kay ngaldaw ning kiabaitan ng Crystal Chloe Season, para kay kaladwa ng Jose Roman Sr. and Jr., Antonio Iluminada, Juanita and Alejandra, Milagros Magno Comande, at din sablang kaladwa king purgatorio.
Kantataya po yung dalit apamuklat. Hari pansang iniwi, taong mepili, kayang kewan ibusan na niyati, kaya mo niya, gana kilagyan ng igpaampoy nga na, kampoy banal na Espiritu, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kaante mo rin. Siyantala po rin katang kasalanan, manyat ang kapatawaran king Ginoo. Batang maging karapat-dapat, magmasusi, kaniting banal ayu Aristia. Ikang pepakilala, king tuturing mo king tunay mong anak, kapamilatanay kaya kaming kasakitan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang makapagmulala, dapat at kabyasnan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Kalangagang lugod ka rin maki, banalatakot keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Diyos, sa mayapayang tuto pakaluluwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king be alanganga. Amen. Panalangin tamo. Hoy paming mayupaya, sapan mo kaming lugod keka, king kabilugan mong puso at lugod, karing kaparaming tawan timo ing lugod, mo keka, itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king kadwa ng librong Samuel. Ingari, anang kang Ohab, at karing kayabe ng mangatas sa opisyal ning hukbo. Lumibot ko karing sablang tribo ning Israel, manibat king Dan, ang gana Beerseba, at kwanan yung census ding Memalen. Buri ko nga balo, nung nula antikarakal ding tao. Ihohab, binyeno king ari ding numero para king pangasensus ding tao. Ing Israel bibilang yang ating 8,000 kataong sandatahan at biyasang talan espada. Ating Huda naman, ating ang kapit ng 1,000,000 na tao. Dapot kay Batnanita, api bule-bule ng David, king aya sukat pepakwang sensus karing tao. Mi kasala kong maragol nga ng David king Ginoo. Dapot ngeni o Ginoo, pagparalampo ko, patawaran me sana, ining kaya kang talasuyo, kaniting kamalyan ay agawa na. Tutong maraguling kamulangan ay arapat ko. Dapot inyang mibangon niya kabukasan, iaabak iya David, antikeni ingamanong pepayabot ng Ginoo, kang Gad, a propeta at talapanula ng David. Muntaka kang David at sabyan mo kaya, ing Ginoo pasabi na, ing antikeni. Tatlong bage ing yayalok na keka, mamili kang metong adaptan ko keka. Inyaigad, mintayang kang David, at sinabi na iti kaya. Buri mong datang kaya ka ingatlong banwang lawi, ing kaya kang bansa sa asasakupan. Nga na kaya, o buri mong tiplad kang 3 bulan, tagal-tagalaning kaya kang kasalang. O buri mo naman kaya, ing magkapeste, kilob ning 3 aldo, king kaya kang bansa. Pakaisipan mo, at arian mo king lob mo, nung naning pakibat mong idala ko, king mitubod ka na ako. Ni David nga nang may kibat kang Gad. Tutong masakit, ing papili mo ka na ako. Dapot buri ko pang manabo ko king gamat ning Ginoo. Antining pakalulo na tutong maragul, kesa king manabo ko king gamat ding tao. Inyay David, pinili na king mikapeste. Panahon na kanita ning pamamupol trigo.
Inginu pepabalyang peste king Israel, magmula king abak ang king oras sa mituldo, ating salot mikalat karing tao. At manibat karing dan ang gana Birseba, 70,000 katao ring may nga matea karela. Inganghel inanyo na yung pagpa gamat na, king Jerusalem baneng lipulan, dapot inginu, api balak na iting kasiran at nga na king anghel, amiglipol karing tao. Gusto na, iyurong mo na yung gamat mo, inganghel ning ginu, at syukanita king lele pidadara ng arewong Hebuseo. Inyang David ikit ni ing anghel, amaglipol karing tao, nga nang sinabi king Ginoo, ako hindi napat kaniting maragula kasalanan. Dapat deni iting kawan, nano hindi patandang marok. Kako mo ne ipagpang masikan uli nita ing gamat mo, at pati na king pamilya ko. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. ing pakibata mo po, o Ginoo patawaran mo sa ing salang depat ko. O Ginoo, patawaran mo sa salang depat ko. Maligaya ing tao mi patawaran ng kasalanan at mi panupaya iking kayang kakulangan. Maligaya ing taong king kinuwalang atraso at alang kapimaraynan king kayang puso. O Ginoo, patawaran mo sa salang depat ko. Kanita, linapit ko kaya ka, Ginoo, at pisyag sa belang kasalanan at makasalikot ka ako. Ngako, ikumpisal ko king Ginoo sa belang kakong kasalanan, at kaya ka namang deyo, ing beyata ning sa belang kasalanan ko. O Ginoo, patawaran mo salang depat ko. Inyaing balang metong karing kaya ka tapat mamaos siya king oras ning kayang kaligaligan, agyang datang maning agos sa masikan, ding kaya ka tapat ela mirasnan. O Ginoo, patawaran mo sa salang depat ko. Ika ginuing kakong kambilan, kakabos mo ko king oras ning kaligaligan, padurotnan mo kong kaligtasan. O Ginoo, patawaran mo sa salang depat ko. Parangalan tayo po yung mayap abalita. Alleluia, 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 Alleluia. Ingig paning ginutang Heso Kristo, as laga na lasa, din kaya kayong kaisipan, ba nabaluyo ang degulan ng kapanayan, at kaya kayong kayaos. Alleluia, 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 Alleluia. Hinggino manatili kaya kayo. At kaya ka antimuri. Pamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya kaya ka, o Ginoo. King panawunay ta Jesus minuli king ser ng balen, kaya benoring kay alagad. Karas na king aldoning sabat, migmulayang tinuru, king sinagoga. May nga pamulala ring dakalataong may karamdam kaya, nga nang sinabi, nuka rin na nga ni Batyan, nanong kabyas na ingipagkalub na kaya, makapagmulala yung daraptana. Ewari, yaing alwaging anak ng Maria, rin kapatad na di Santiago, si Yuda, si Simon, at ding kapatad ng babay, elawari kaya beyabe keti, at ela miniwala kaya.
Inya nga ng Yesus karela, ing propeta, parang alande, king sablang tao, subali mo, king kayang balen, den kayang kamag-anak, at den kayang katubali. Iya may karapat na anumang malaka rin, no nemo inyang itumpak ning gama na karing mapira na masakit at kinayap la. Tutulang pigmulan, Yesus ing karelang, kainan kasalpantayanan kaya. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, Maya pas bengi po kay kayungan. maya pabingin po amo. Ing metong pong dadalanan da rin tao ngini, yapintang saguli magduda eh. For example, kimpa magduda. At inya pa kayang pagasing Pilipinas. O kaya, at inya pa kayang pagasang magbayong asawa ko. O kaya, itang mika boyfriend ko kaya o mika girlfriend ko ngining Valentine's Day. O kaya, pakiramdaman na kaya ni nga pong Ginoo, ing kanakong panalangin. Kaya minsan po, itamo, patse manalangin taki nga pong Ginoo. Naman 100% na itamo maniwala taki eh. Nune ating kayabe pa magduda. Neng kaya po, potang manalangin tamo, agyang sinabi mo ki nga pong Ginoo, sopan bukuan ti kaniti, o ikabos mo kami kining problema nga iti, o kaya sopan mo ko kaniting dadalanan ko nga iti, minsan ng isipan tamo, talaga kayang sopan ako ni nga pong Ginoo. O kaya pagkalob na nga pong Ginoo nga nyarang ko. Kaya minsan niya tamo po, bibye ing 100% ang kasalpantayanan ki nga pong Ginoo, uling king kay katang pamagduda. Kay katang ebanghelyong ngeni, balata mo, inggewa daring kabalenan ng Ginoo, yapin mo itang ere tinggap uling kabalende. Nune, migdudala, kaya po yung Ginoo, minuli yaking kayang sariling balen. Tagukar niya kasing Ginoo. Taga, king balen, naning Nazaret, at tinuruya king karelang sinagoga. At niyang kaiba ng tinuro, nang sinabi na rin kayang kabalen, aba, ot kabyas na ng magsalita. O karindangan ibat, ing kabyas nan ayan. O karindangan ibat, ing upayang iyan. Ewari anak niya mong Maria, o anak ng alwaging Maria, ring kapatid na Santiago, Yuda, Simon, at din kapatid ng lalaki pong babae, kaya beyabe talagete, at kanita, ere penwalan. Kaya nga naning Ginoo, ing propeta, panwalande kareng aliwang lugar, pero eking karelang kamag-anak, ring kayang katubale, o kaya ring kayang kabalen. Kaya ita po, ing penandamanan ng Ginoo, area mo ni-reject, ring kayang kabalen, lune pigdudande pa. Pota pungita mo, magdudataki nga pong Ginoo, nang mawala kay katamo. Kasalpantayanan. Ne? Kaya po rin ang kabalenan ng Ginoo, o ihalasinal pantaya kaya, uling iya masyado yamong ordinaryo karela. Akayabe ikit deng meragul, akayabe de, o kaya ikit de ng obrana. Actually po, nung pikrandaman niya yung masaleseng gospel tamo, atin niyang chismis. Ikayong mahilig chismis keti, naning chismis na, nadimdam tamo. Kasi nga nang sinabi ng ebanghelyo tamo, ing alwaging anak ng Maria. Karempong Hudyo, edo po sasabihan deng lagyu dareng babayi. Nune, ing sasabihan da, ing lagyu dareng lalaki. O tera kaya sinabi na, ing anak ng alwaging Jose. Bakit Maria? Siguro po isipan da, ay niyang panahon na ita, ing Ginoo, ene anak Jose. Nune, meging anak
Neng Maria, kapamilatan na nino. Kapamilatan na nino. Kapamilataning banala, Espiritu. Ne? Kaya ya po inya anak Maria, anak ning Diyos. Po tangita mo magduda tamo, nang mawawala kay katamo. Mawawala kay katamo, ingrasyang pagkalub na kay katamo ning Diyos. Kaya nung pikirandaman tayong kay katang Ebanghelyo, huling labisang maniwala kaya, nang may wala karila. Nga ning Ebanghelyo tamo, di napat dakal amala ka rin ing Ginoo. O, patawaring magduda ka. O, tanggapan mo itang kasalpantayanan mo kitang taong pigdudan mo. Alimo. Kasi magduda ka apin eh. Sana po tangita mo kingapong Ginoo, ta magduda. Tandaanan tamo, Diyos tayo. At bakit tayo pagdudan? Ginoo ko, binyan na nangigana-gana kay katamo, pati sarili na, mi pa ako na iking kuruso yan na. Pagdudan tayo pa nga pong Ginoo. O, na inabiyay kay katamo nung na mga duwan tamo. O kay pagkalubit ang bagi na makakayap kay katamo. Kaya po tangita mo, magduda taking Diyos, ing mawala kay katamo tandaanan tamo, ing grasyang ibyena kay katamo ning Ginoo. Kaya ngining panahon tamo da kala magduda, uling burita mo sigurista tamo, eta magduda king Diyos. Ibiya taming 100% kasalpantayanan kaya, uling po tangita mo migduda daking nga pong Ginoo, ing grasya ning Ginoo, kaya datang kay katamo. Talakatampo. Kapatad, adwan taking ikpa, king kapamilata ng Kristong kay katamong Ginoo at alapan at bus. Aliwa mo yung sarilitang kayadwanan, no na yung pamangailangan dare sa belang taon, ngatang manalangin. Ginoo, maniwala kaysa na king ikay Kristong talapagligtas. Itangan po. Ginoo, maniwala kay sana kingi kay Kristong talapagligtas. Para ka ring sablang Kristiyano at para ka ring painggulot at misasakwil king ginutang Yeso Kristo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, maniwala kay sana kingi kay in Kristong talapagligtas. Para ka ring mumugit king gobyerno, magtiyagala sa at mibata king daralanandang kasakitan at kapagsubukan, barang akamtan at dasan ing masanting nga panahon, at kaunlaran ding karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, maniwala kay sana kingi ka in Kristong talapagligtas. Para ka ring kapatadtang alanang ngini keti at para ka ring sasalpantayang memon na keti king yato. Akam tanda sana ing kapayapan asidya ng Jesus para karela. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, maniwala kay sana kingi ka in Kristong talapagligtas. Ligtas. Para kaya katamo at ding sablang ating kayadwanan, mitmong kapanaligan, malunos ya sa ing Diyos, at agad nang ipagkalum ing sablatang pamangailangan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, maniwala kay sana kingi ka in Kristong talapagligtas. Abetala po, karingkatang panalangin, impong kapasalamatan ng pong kaidwanan ng Richard Chona Yumul, nimpa agapitoong, para king kaladwa ng Jose Roman Antonio Iluminada Juanita, Poy Milagros, panalangin tala king Ginoo. Kingi kay Kristong talapagligtas. Aduan tangin ng kikatang sariling kapagnasan, o may paya at may payang Ginoo, pagkanandaman mo ring panalangin, at pakibatan mo yung kayadwanan mi kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen.
Purihin Diyos, metasikluban kay kang kayapan, tinggap meeting tinape para kay kami maginyang tinape ning biye. Purihin Diyos, kapilanman. Kirk, tang consecrated host, kung nang magitambag. Purihin Diyos, metasikluban kay kang kayapan, tinggap meeting, alak para kay kami maginyang inumaning kaladwa. Mipurihin Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, ng kakatamong daon matanggap yo, harapan ng Diyos, sikpang lubos mayupaya. Ang Ginoy tindaong karinggamat mo, king ikapura at kalagayan ng kayang lagyo, king kakatamikas sa palala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang ikatula mo sa naretingain, adaralami, kikang altar at gawan mong sakramento ng kaming kaligtasan, itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginuman tabi ake kayo. At kaya kaanti mo rin, Itasulareng pusuyo, makatasno king Ginoy, pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at Naping matuloy. karapat dapat at matulit ng pasalamatan na kang paratit numan ka rin o igpa, Diyos sa langanggat lubos mayupaya. King dali sa lugod, pagmasusyan ming kayang kamatayan. King mabiya ka sa pantayanan, papasyag ming kayang pangasabling mebye. King ganapakapanaligan panayin ming panyatang ng bitmong kaligayan. Pulinita, kambering sablang koro ring angeles ka ring king manwa, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, Panaling Ginoo Diyos sa mayupaya, bitmuing banwag, kay kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banal o igpay kay panibataning sablang kabanalan. Pulinita pagparalampumi, papagmanalan mo laretingain, king ambuning espiritu mo bang para kay kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan, king waning tinape, pasalamat siya keka, pirasune, binyene ka rin kayong disipulos at nga anak, kunanyiti kayong anak kananye, iting ka na akong katawan, namidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis at pasibayang pepasalamat kaya ka, binyening kalis ka rin kayang disipulos at ngana, kunanyiti kayong anat minum ko kaniti, ting kalis yung kanakundaya, ting daya ning bayit talanganggang tipan na mibubu para kay kayo at para ka rin sablang tao, bangketa mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaga nakakanako. Misteryo ng kasal pantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliang mebye, Kristo datang yung pasibayo, king kawakasan ng panahon. Ang iniganakan mi ikpaing kamatayan at pamanyubli ng mebi ng anak mo, darami kaya ka iting tinapi ning biyang po'ng kalis sing kaligtasan, laiming pasalamatan kaya ka, king papalirian mo kaming matampang talakadarapan mo, bang sumuyo kaya ka. Papagkumbabami mo namang pagamuha mo ni kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banale Espiritu. Kadakan me o ikpay sa iglesia makalaganap king meto yato, bang biganap king lugod kambenang Leo na kaya kaming Papa, i-Florentino yung kaya kaming Obispo, te sablang pari ang pong diakono. Ganakan mula naman ni kapatad ming pepaynawan at maninay sabling me, ang pore sablang miyango na biye. Tanggapan mo sa aking maligayang mong harapan. Pakalaluan mo kami nga, gawin mo kami nga karapat dapat magkamit king belang angga. Bangkaya ng Maria yung Berhening Dunin Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kambering sablang apostol ang pore sablang banal, at inupad king malmong kaburyan, king kaya kabaning panahon poriendak at paligayan, kapamilata ng Kristong kikang anak.
king kapamilataan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayipayang tutu, kagumning banalay Espiritu, papurienda kat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. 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 Hindi po manalangin tangbit mong kapanaligan na lugog itiging pa, karing manong tiro na kaya kataning gino. Igpami, At itsukaban mo, syukabanwa, bisambay niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan niya ilog mo, kete suli pantiban mo. Ing kakanan miking aldo, biyam kaya kaming aldo ngini. Ampong ipatawad mo kaya kami risala mi kaya ka, ating pamatawan mi ka rin mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul kintok sunay kapos mo kami king sablang marok. Kabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kayong may kaabos kasalanan, at mirigtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yeso Kristong, kaya kaming talapangabos, Uling kaya kaya kayong kayong kayarian, kayo payan, at tiligaya, manggaman kingalanangga. Kinaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kayang apostoling kapayapan lalakon ko kaya kayo, yung kapayapan ko babiyak kaya kayo, hemos sa babaligdan din kaya kaming kasalanan, na nilawan mo yung kasalpantayan nanin kaya kang Santa Iglesia, pamayapan mo yung pangbilugan, nagpangking kaburian mo, ika mabibiyat magari, manggamang kingalanganga, Amen. payapaning Ginoo parati sanang manatili, kaya kayo At kaya nga, kang anti mo rin. pakita mo po ngining mi kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayungan, kapayapan po, Kordero ng Diyos. Amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Yoing ginutang Yeso Kristo, ang Kordero ng Diyos, ang bilalako king kasalanan ng yato, papalatang mayaw, singa po na ng Kordero. Gino, matampang tanggap kaya ka, dapat iagkasming amano mo, pumayap na ako. Tawan at daya ng Kristo, idala na katangan sana, king bi alanganga. Amen. Amen.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod, pasignagan mo kami kapamilataning saop ning kaming kaligtasan, kapamilatan iting Eukaristiya, pabiya mo'y manatiling panyulong ning tunay kasalpantayanan, king mabilog ayato, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Bukas po yung misa tamo, alas 7 niningabak, huling kaya betala po rempong Sapang Bato Elementary School. Alas 7 la po simba nga dasale, bukas po eta pakaranon ne. Ay ako po simba bukas po. Ako simba bukas po. Simba ko pa mo pong alas 7 po. Ne po. Opo. Alas 9 ko pa mag-meeting eh. Opo. Tingin manatili kay kayo. At kaya ka antemurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos, may paing tutuing igpampoy nga na, kampoy banal Espiritu. Amen. Amen. Misa mi daw ne, meta na king kapayapan at lugod kang Kristo. Salamat, King Diyos. King Diyos. Maya, pabengi po kayo.